¿No lo puedes creer lo que me ha dado mi hermano? Que por más que intento leer esta carta, no comprendo por qué se ha ido. Hoy la comparto con vosotros. Hola, hermano. Hoy te he escrito esta carta para despedirme de vosotros. Lo he pensado mil veces antes de cometer este acto tan miserable. Cuando ya te he enseñado a ser fuerte, pero es que no aguanto más este sufrimiento, que poco a poco me está matando lentamente. Ya sé que vosotros habéis estado conmigo siempre, pero aún así me siento solo y no quiero llevar a vosotros a esta soledad. No quiero ser más una carga, por eso le doy punto final a mi historia. Hasta aquí he llegado y no aguanto más las noches en vela. Vive tu vida y disfruta, ya que yo no pude. Hazlo tú por mí. Dile a María, padre y a nuestra hermana que los extrañaré y que los quiero mucho, que desde la otra vida los voy a seguir cuidando. Y tú, hermano, lucha por tu sueño, encuentra tu motivo de vivir, sigue para adelante y nunca te rindas como lo he hecho yo. Os quiero mucho, nunca lo olvidéis. Y el día de mi entierro no lloréis, tomaos un trago por mí. ¿Por qué? Me sentía solo. Si yo estaba a tu lado. Aun estando a mi lado me seguía sintiendo solo. Lo siento mucho, hermano, no fue mi intención. Tenía vergüenza de mí mismo. ¿Por qué no me decías que estabas tan mal? Porque yo quería dejar de sufrir yo, no hacer sufrir a vosotros. Pero lo has conseguido. Ahora estamos sufriendo nosotros. No quiere ser una carga a vosotros. Si me hubieras pedido ayuda o yo hubiera sabido duelo, nunca hubieras pensado que serías una carga. Y sigo siéndola aún habiéndome marchado. Siento que pude haber hecho algo más. No era mi intención de que te sintieras culpable. Pues lo conseguiste. Ahora me siento yo como una mierda. No hagas más daño, joder. ¿Daño yo a ti? ¿Daño yo a ti? Habértelo pensado dos veces antes de Y me lo pensé mil veces, pero no tuve elección. Siempre hay elección. Lo que pasa es que tomaste el camino fácil. Fácil, hay que tener mucha valentía para hacer lo que yo hice. Oh, valentía. Valentía. Lo que hiciste es de cobardes. ¿Por qué te enfadas conmigo? Porque nunca te lo perdonaré que te haya sido. Pero que no te das cuenta que guardándome rencor no llegas a ningún sitio. Es mejor el rencor que estás sufriendo de pena. Marcharme era mejor que el dolor que sentía. Oh, mejor, mejor para ti, egoísta. ¡Egoísta! Y ¡egoísta! peor tú, que te ¡egoísta! fuiste y que te hace ¡egoísta! pena. En mi lugar. I'm jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. I'm jealous of the rain. I'm jealous of the wind that ripples through your clothes. It's closer than your shadow. Oh, I'm jealous of the wind. 'Cause I wished you the best of all this world could give. And I told you when you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back. Tell me all you found was heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. I'm jealous of the nights that I don't spend with you. Wondering who you lay next to. ¿Qué, hermano? Hola, hermano. Que todavía no he encontrado la respuesta. Por más que intento, por más que le echo cabeza, no entiendo por qué te has ido. Quizás te estás equivocando de pregunta.
Puede ser. Mi motivo para vivir es estar con mis dos niñas y con mis ojitos. El amor, la conquista, el perdón y la superación. Por mi familia, el tener un hijo más. Mi hijo Cristian de 9 años. A mí lo que me tiene atado a este mundo es la lujuria y mi familia. Pero mi motivo para vivir es entrar 100% en mi religión directamente en la santería. La familia que yo he escogido. La vida sería demasiado triste si no fuera tan divertida. Salir de la cárcel. Mi motivo para vivir es volver a ver y estar con mi mamá. Estar tumbado en la cama con mi mujer y que vengan mis dos tesoros a jugar. Hacer sonreír a los demás y ayudarlos. Mi motivo para vivir es simplemente estar vivo. Y aunque la vida sea una barca, como dijo Calderón de la mierda, yo no me apeo de ella. Sandra, John, Anderson, Sabrina, Freya, Jack, libertad para poder vivir. Que em queden moltes coses per fer a la vida i que vull veure créixer a la meva neboda. Mi motivo para vivir es rehabilitarme en todos los sentidos por mi adicción y curarme rápido. Mi motivo para vivir es para abrazar a mis hijos y a mi familia. Mi motivo para vivir, paz, feliz y amor.